Jagli August 24 Saturday te ekta disturbing incident hoise, kute Yanpha Baptist Church laga pastor Ranlamo Kikon ke Assam laga Naokhuti town pra brutally assault kurise. Etu laga opor Hornbill TV khan Yanpha village chairman ke kotha kura homoi janise ki etu hadsa hua tu hosa ase. Chairman of Yanpha village Limhadung Hungsoi pra khobor dia hisab te Niuland Police Station te FIR tu thali kena ase. Aro sorkar ke 24 hours bhitor te arrest aro punishment dibi koi kena mangise. Etia etu laga detail report reporter Aduna Lode hunibo. Ekta afsos aro disturbing khobor aro pai ase. Jua kali Saturday din te Yanpha Baptist Church laga pastor ke NSCN Kango group laga cadre pra physically assault kura laga khobor pai ase. Etu opor te bi Lotha Students Union pra bi etu laga incident opor te bi condemn kurina ase. Kintu etia moikhan janibole mon tu kile kinika hoi kena Yanpha Baptist Church laga pastor ke assault kurise, etu bi moikhan details lobo nimite etia Yanpha Village Council laga chairman logote kotha kuribo. Exactly kinika ki hisab te pastor ke enika marise, etu olop details koi dibo apni. Etu kali ami khan la Yanpha pastor to kali Dimapur para ahi thakise na. Okay. Dimapur para ahi kena Naokhuti te tai bakery ekta te roti kinibo koina gari to tate rokhise koise tai na. Acha. Eneka kuri kena tinta chokra aise hoile bi duita to tai ke ene namaribi koina takhan bi jhagara hoi jaise koise last te na. Tai hoitu ekjon para jabardasti kuri thaka para. Okay. To eku matlab nahi, nohoi kena ahi kena direct boxing marise koise. To ami khan la pastor para bi kiba kibi to koise hola, mane ami to eneka ase, pastor ase, nohole bi eneka ase to koise hola tai para na. To eneka kuri kena, etu piche te bi bunduk para bi gun point kurise, eneka koa ase, tai koa to. Okay. Bunduk bi load kurise. Acha. To tate CC camera bi ase, bakery te na. Oh. To CC camera footage bi pura ase. To tate bi record kuri kena ase, tate bi na. Oh. To jodi tahan pura Delhi hoise koile bi, ami khan bi proof ase, etu to na. Etu CC camera laga to na. Acha. Kineka hoise. To aji eneka kuri kena aji ami khan Ralan area hoho, aro deacon board khan, aro pastor khan, aro council khan, sob mili kena aji meeting ekta kuri kena, kali bi kurise, kali rati bi hoile bi aji final ekta kuri kena, aji Niuland Police Station te FIR launch kurise tate na. Okay. To FIR launch kuri kena ami khan 24 hours bhitor te etu ke dhori kena action noloise koile to, nohole bi etu bunduk bi submit hobo lage. Aro jodi etu hua nai koile to, ami khan nije, ami khan la ki action lobo ase, ami khan bi procession bi kuribo, ki bi kuribo, etu piche te nije action lobo eneka koi kena ekta complaint, FIR launch kuri kena ase. Acha. Acha, etu tahan ki laga group ase koise? Etu Khango ase koise. Khango laga Kilonser na Deputy Kilonser laga bodyguard ase koise. Okay. Acha, to kali etu incident hua tu kiman baji nisna te ase? Around 4 nisna te hobo de, sir. Okay. Mane 4 nisna te etu tu rati hua nai? Rati hua nai. To mane tai khan tu bunduk bi dhuri kena freely birai ase mane town area te bi. Enika hobo, sir, takhan. Etu kotha tu enika ulai ase, sir. Acha. Mane eku reason nathaki na direct pastor ke aina mari dise. Eku reason nohoi kena ahi kena direct pastor ke marise. Etu pastor para statement dia tu na, sir. Acha, acha. To jodi apni pastor ke bi kotha kuribo mon thakile, moi pastor la contact number bi apni ke hoile bi kobo, eku nohoi etu tu na, sir na. Tai logote bi hota hoti kuribo koile bi. Okay. To apni khan etia 24 hours di kena ase. To apni khan la side phale para bi etu NSCN Kango la group leader khan ke eku chiti lagai na tahan ke bi di na ase na nai? Etia to ami khan etu eku Khango phale bi etu letter ekta bi di kena nai etia, sir. Okay. Police station te FIR dali na ase na? Hoi. Tai khan para etu step noloise koile etu piche te Hoho khan, Ralan area Hoho khan, etu ki ki khan sob etu piche te he 24 hours piche te ki kuribo etu piche te aro bi ekta meeting kuribo eneka laga na, sir na. Hoi. Acha, to pastor ke bishi bia para mari dise na kenika ase? Pastor ke mara to tai helmet lagaise, tai koa to na. To helmet lagaise to ekta ahi kena direct etu CC camera ami khan bi dikha sab to CC camera para dikha sab para to ahi kena direct boxing marise, sir, tai na. Okay. Aro etu piche te ekta mara, duita mara na, tin bar marise koise, hoile bi etu to olop CC camera para olop cover kora nai etu to na. Aro lat mari kena scooty khan kera khan etu khan toh pura clear ase aro tai etu bunduk kak kura tu bi olop side te kuri kena tai hoile bi ekta tu dikha toh taila sathi para etu bunduk tu loi kena back side bon etu humai dise etu. Taila sathi para loi kena tu tai bunduk tu kiba kura para na ase. Acha. Mara tu ekjon he marise, tinjon thakia mojote? Tinjon thaka bhitor te ekjon para marise, duijon toh namaribi eneka koise hola, tahan bishi kiba kuri thakise aro pastor para koa toh ulta tahan taijon aro tai jhagara bi hoi jaise koise. Okay. Acha, acha. To ami khan etu para thana te FIR launch kora toh etu duita ke toh nai, khali ekjon ke baka ene naam mention kuri kena, bosti mention kuri na FIR launch kuri kena ase, sir. To itu ase jua kali incident kinika hoise, chairman pra details koi dise. Mohan itia jani paise ki tahan itu laga jua kali laga incident opor Niuland Police Station te FIR dali na ase aro 24 hours dina ase koise, itu culprit ke dhuri kena action lobole laga. Ajikali Nagaland te itika Naga political groups khan pra common public khan ke disturb kura laga itia he first time nohoi. Olop age din te itu Kohima laga incident te hoile bi contractor ekta ke capital punishment threat dia laga bi ase. Aro itu opor te just recently Diphupar Naga Youth Organization president ke bi eneka threat kuri kena dhamki dia laga itu opor te bi jua kali he itu public mass rally bi khotom hoina ase. Aro same thing kali aro eneka incident hua la tu kiman unfortunate ase. Itia pastor, church leaders khan bi safe nohoi koise koile public khan, common public khan kinika hobo, itu he ekta sawal ase. Aji nimite imane hobo, itu khobor bi mohan update kuri thakibo. Moi Adonai Re with camera person Joy Watts for Hornbill TV.